Koj na, kuv los txog kev no lawm, kav tsij tawm los, kuv yuav ntawm kev no tos koj. Ua, thawj coj, koj mus ua ntej, kuv tseem tshuav hauj lwm ib pliag kuv mam rov qab los. Ua li ntawd los. Paj Hnub, koj puas kam nrog kuv mus ua si, kuv tsis tau muaj hluas nkauj li. Ua cas yuav mus txawj dag tag npaum li koj, koj tus na? Qhov twg no? Koj na, ntaus kuv dab tsi no? Koj na, txawj dag luaj li, tus no tsis yog koj tus hluas nkauj los? Paj Hnub, tsis txaus siab nrog kuv mus, tseem ntaus kuv tus dab tsi thiab no? Tsis txaus siab nrog kuv mus ko ces kuj mus kiag xwb. Kuv yeej yuav mus, koj xov tooj na. Xa kuv mus tsev. Kuv tsis yog tsheb xa neeg na, ib tug kwv muab qhov nyiaj rau koj es caij koj lub tsheb. Nyiaj kuv muab ntau los tsis kam. Vim muaj neeg xav txais peb tuam txhab yeej nyiaj es koj puas kam? Koj hais rau nws hais tias kuv tsis muaj nyiaj lawm. Tus neeg zoo nraug, ua li cas lawm no? Nws hais tias koj tsis tshuav nyiaj noj su lawm no puas yog? Li ntawd ces noj kuv qhov no. Tsis txhob txaj muag li os. Tsis noj las? Puas qab mas. Ua li cas, koj tsis nyiam noj los? Saib mas twb ntxim qab kawg nkaus li ne. Qab kawg nkaus li os. Tej khoom phooj ywg no xwb tsis tau noj dua li thiab. Yog koj nyiam noj no, kuv mus nqa qhov los ntxiv. Paj Hnub, qhov tseeb tiag koj tuaj nrog tus neeg txom nyem noj mov no xwb los sav? Cas ntsib koj tom twg es tsuas tab rhuav kuv tas li xwb? Koj yog yog neeg nrog kuv ua hauj lwm, pom koj nrog cov neeg txom nyem xwb ces kuv hais tsis hais xwb los mas. Vim hais tias koj twb nrhiav tsis tau ib tug nraug muaj nyiaj li ne. Tab sis mas txawm li ntawd los kav liam los mas, tag kis peb muaj ib rooj sib sab laj loj, cia koj tus hluas nraug neb tuaj koom peb na. Vim hais tias cov tib neeg muaj nyiaj txiag nplua nuj lawm yuav tuaj, txhob nco qab na, hais koj tus hluas nraug neb ob leeg tuaj. Tab sis mas koj tus hluas nraug yog neeg txom nyem xwb, tuaj ntshe txaj muag xwb os. Txaj muag? Ntshai koj xwb os. Wb mam li tuaj. Tuaj kom tau na. Neeg loj lawm, li cas yuav tsum yuav li ntawd. Yog li nco ntsoov tag kis tuaj. Yuav ua li cas li no? Nrog kuv mus los mas. Yog li ntawd mas koj yuav tsum tau yuav ib tsho rau koj hnav na. Wb mam li mus. Ua, tuaj txog lawm es yuav ua li cas no? Txaus ntshai kawg li suab a los, ntshai dhau li los. Tab sis no cov tib neeg muaj nyiaj thiaj yuav tau xwb, qhov no nws yog cuav los tiag mas. Tsis txhob poob siab li mas. Koj no yog cov sau kim kim uas lawv nyuam qhuav tawm tshiab puas yog? Ua zoo nkauj tshaj plaws li os. Koj yuav pes tsawg nyiaj no? Tsis paub thiab, kuv tus hluas nraug yuav xwb. Ua, Paj Hnub tuaj os, tus ntawd yog leej twg no? Paj Hnub, neb tuaj rau ntawm no thiab los? Es, ua cas Paj Hnub txoj saw nws zoo yam li koj txoj thiab mas? Paj Hnub, koj tus ntawm koj na, pom kuv ua li cas mas koj ua li ntawd xwb puas yog? Nyob zoo ob tug, zoo siab uas hnub no neb kuj tuaj koom tau peb thiab. Xav tias ntshe neb tsis muaj cuab kav tuaj lawm no, tseem tuaj tau thiab yom? Yeej yuav tuaj xwb los mas. Koj saw ntawm ko, nws tsuas yog koj saw cuav xwb. Koj saw cuav no los? Kuv tus hluas nraug yuav kim li kim na. Cas qhov li xav ces koj saw ntawm koj tus hluas nkauj thiaj koj saw cuav na. Saw ntawm ko nws kim heev li, tsuas yog cov neeg muaj nyiaj xwb thiaj li yuav tau. Tsis txhob lam coj tej txoj saw cuav li ko, nws yuav ua rau peb lub tuam txhab no poob ntsej muag rau neb thiab. Vim hais tias nws yog ib qho uas tsis zoo kiag li. Xav hais tias neb cia li muab tshem tawm coj los ntshe txaj muag xwb os. Ua li cas? Yog hais tias koj tsis ntseeg hais tias koj saw no nws yog koj saw tiag, kuv tso siab rau koj hu xov tooj mus nug tau. Koj na, tsis txhob tso dag loj ko, kuv ntshai poob ntsej muag na. Tau kawg, tab sis mas koj yuav tsum yog tus hu mus, yog li ntawd ces kuv hu lawm. Thawj coj, koj saw uas koj yuav mus ntawd nws tsis yog muaj tib txoj lawm xwb. Thawj coj. Thawj coj los? Koj na, muaj ib tug tib neeg nws tuaj yuav ib kaj saw tom koj ib pliag, koj saw ntawd nws yog kaj saw cuav los kaj saw tiag no? Thawj coj, kaj saw ntawd tsuas yog kaj saw uas pheej yig xwb, nws yuav kuv tseem tau lus tib ntxiag thiab. Li ntawd ua tsaug na. Qhov tseeb tiag kaj saw ntawd kaj saw cuav xwb os. Thawj coj, thov txim os, tas thov txim lawm, txawm thov txim los yeej tsis tau dab tsi lawm. Thawj coj, thov koj zam txim rau kuv thiab os. Muaj dab tsi lawm, hnub no koj raug hlawb tawm hauj lwm lawm, koj yuav tsis laib ua hauj lwm mus ntxiv lawm, cia li tawm mus. Yog li ntawd ces kaj saw no kuv Paj Hnub, tsis tas li lawm os.